Alejandro y Violeta. Que se escuche ese fuerte, bonito aplauso. Claro que sí, gente bonita. Ahora sí que de antemano mil gracias por habernos invitado. Gente bonita, nos vamos a ir con el vals principal para los novios. Algo que dice y suena más o menos así, compadre. Suéltela y póngale play. Que se escuche ese fuerte, bonito aplauso. Hasta que lo quiera Dios. Felicidades, Alejandro y Violeta. Hoy sabrán cuánto